Vosik achiklo niphai 12 arni kangsam porphai 5 apor malom Khatkhati Paradise Hotel along non kevangji Paipai chiklo niphai 1 arni Karbi Anglong Bokajan Hanjanglangso pathu aklam along kechengsi Tribal Fest biponpo pusi rat aphan content creating director lapen Doctor Pankaj Gupta pherangke atum aphan pachinipon. Bangso press conference kephapon along karcho ajai mek sitame dengponlo. Lapen Doctor Pankaj Gupta, Bollywood Singer Management Committee team, nongnam kachethang klong Lunsepo Binong Timung lapen ari sangho atum aphan phulam kamusa lapen Karbi poho pen dengpon. Anparta KSA chunbang Desoi Teron, Chandan Phukan, social worker lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdun. Tribal Fest along nongnam chethang klong Bollywood singer Mika Singh, Jubli Barua, Arjun Lakra lapen Karbi Anglong nongnam chethang klong Binong Timung atum aphansi chohangponlo. Lapen bangso jaimek along ticket ador lake ador kejumnei 1000, premium 1500, VIP ticket 3500 lapen VVIP ticket 5000, offline lapen online sitame nampon longji pusi press conference pen pangdakponlo. ভাল নাপায় যে ট্ৰাইব বুলি। ত' tribal fest মানে এইটো fest for tribal নহয়, of tribal. মানে for tribal and of tribal ফৰক হৈ যায়। চ' অফ ট্ৰাইবেল যেতিয়া কওঁ, আমি কওঁ যে all over the country and in the later part all over the world আহক, আমাৰ ট্ৰাইবেলৰ কালচাৰটো চাওক। বাট এইটো ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে খালি এইটো হয়, সেইটো নহয়। But people can come from all over the world, they can watch how they celebrate their festival and music. Lasi neli he nanglitum aphan pachini pon ke bangso tribal fest lake ilitum akejoi pen kali, ilitum ticket system, lasi bangso ticket ador cheng mana mana kan ko, labang ke VIP ilitum 3500 pensi ilitum longponpo. Lapen ke ilitum labang ke VVIP lo, ilitum 5000 pensi ilitum longponpo. Lapen ke labang ke general lo, labang ilitum 1000 pensi ilitum longponpo. Sangtidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.